Moris. Alor, avek la fermetir de shelters de Vedic Social Organizations, donk, nou finn met o gran zour, an limier, la sitiasion inkietan ki pe prevalwar dan sertin shelter a Lil Moris. Mo dir, nou met o gran zour, me se enn sitiasion ki nou ti deza kone kouma sa pe pase dan se shelters la. Les mo rapel zot ki kan mo ti minis, donk mo ti nome minis an desam 2014, mo finn reste ziska desam 2016, e 4 mwa apre ki mo finn nome minis, mo ti pran desizion, apre ki mo finn gagn bann informasion inkietan ki pe pase dan sertin shelter. Donk, personelman, antan ki minis, mo'nn fer letour tou bann shelter, mo'nn al vizite pou mo kapav vwar de vizu personelman kouma sa se pas, par rapor a seki mo pe tann dir e seki mo pe lir dan shelters. Donk, apre mo vizit, mo finn demande a seki ena enn fact-finding committee. Donk, mo rapel zot, se selman 4 mwa apre ki mo finn nome minis, ki mo finn komandit sa rapor, le fact-finding committee, ki nou apel kouraman le rapor Vélien. Donk, le rapor finn komandite an debi de 2015 e pa finn tarde, parski sete kiksoz de tre irzan ki finn interpel mwa e ki ti inportan, ki ti enn mo bann priorite. E an lafin 2015, an novam 2015, le rapor Vélien li rann piblik. Me mo pa ti atann, antan ki minis, ki le rapor rann piblik pou amenn bann ameliorasion dan la kondision de vi de bann zanfan dan bann shelters. E malerezman, an 2016, kan mo ale lafin 2016, donk mo rapel le rapor fin 2015, donk kan mo ale an 2016, mo ti panse 2 zan apre, 2016, 2017, 2018, mo ti panse ki a la limier de sa bann rekomandasion, a la limier de tou le mezir ki ti deza koumanse o minister, mo ti panse ki la sitiasion li ti bizin sanze drastikman dan le shelters. Nou bizin remet an kestion la filozofi, la politik e le tip de shelters ki nou bizin ena pou nou bann zanfan a Moris an 2018. Lexperyans inn dir nou ki le shelter kom le shelter de La Colombe, sa tip de shelter, vedir enn institision, enn batiman, enn dortwar avek plis de 50 anfan, se enn model ki pa marse. Enn zour dan enn shelter, se tro pou enn anfan. Seki enn anfan sibi dan enn shelter, enn zour, se tro. Donk, nou ti bizin al boukou pli lwin e pli vit dan sa dosie shelter la.